Up Junta, building better Africa. Amasegu bwa swera bwanji ndasera kuno gaino taswera koma tangoyamba nkulankhulana ndinuyo timati bwanji talandireka Malawi kuti mwaswera bwanji Malawi nonse kulikonse kumene mukuonera programu yathu ya chidzulo dzina langa ndine Robert Edward ndipo ndikulandireni mpulogalamu imeneyi patapita pa kanthawi ndithu tisadayankhulane pa programu imeneyi chifukwa cha ntchito zina komano ndakulandirani ndipo tsiku la lero tiliso ndi nkhani imene ikutikhudza kwambiri Malawi. Mukhoza kuona kuti nkhani zimene zikubwera kawirikawiri ndi nkhani zokhuza ndi chiganizo chathu cha ife Malawi pokaponya voti chifukwa chakuti pangotsala masiku ochepa aite chakuti kuti Malawi akaponye voti pa 16 September. Ndi nkhani imene tikukambirana tsiku la lero ndi yakuti tsopano anthu amene afuna kukhala president kumalawi kuno akwana 14 akatenga zikalata ndithu ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti kuonetsa chidwi kuti afuna kukhala a president. Ndetu kuti kodi zimenezi zikukumvekerani bwanji ya Malawi tili dziko la ufulu wa democracy koma panopa akwana 14 ndi tsiku lomalizanso silidafike. Kodi zikukumvekerani bwanji? Mwaswera bwanji kachikenaso amaseko kuchokera kasungu kuja mama? ayi ineyo ndili bwino Nkhani ndi imeneyo tili pa 14 panopa ya zikukumvekerani motani? dziko makwambiri ine ndili kwakuno kulilongwe Chabwino ndili kulonjefolo oho ndi ufulu wathuti Amalawi kupikisana inde ndipo akati mpikisano loko atapezeka mapresident 1 million padzapezeka mmodzi sitingasankha awiri temodzi inde padzapezeka mmodzi omusankha kukhala president ndipo ameneyo adzaona nena kuti kodi dzikoli ndi mpingo kapena ndi dziko kodi ndi basi kapena sitima chabwino imeneyo ikuoneka kuti yativuta mwina kumbali ya nkhani za network koma bwanji titangonerako izi pang'ono tikhale tikubweranso posachedwa apa musatalikire imbani lamya nambala yake ndi yomweyo komanso onetsetsani kuti mukamayimba mwatalikirana ndi kanema wanu onetsetsaninso ndithu kuti mukupereka mfundo zokhazokha zomangirira koma osafinyika kulankhula zakukhosi mosaopa kapena kuchita mantha ndi china chilichonse zimene timalimbikitsa mu programu kuti mulankhule maganizo anu chifukwa dzikoli ndanu Amalawi timatero monga mwa nthawi zonse komanso programu iyi maganizo suti amakhala aluntha television koma amakhala ino ya Malawi ine ayikenzika kapena kuti mbadwa za dziko lino. Tipitirire ndithu kutenga malamya osiyanasiyana amene akubwera musayiwale kuti pa Facebook page yathu ya Luntha Television pameneponso tili live mukhozanso kuchita drop comment yanu tikhale tikulankhulana pamenepo. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? taswera bwino kali nekazatu Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? muhango mama sikosi muhango Muhango kunzuzu? Mwasowa atu kuti kamena ndasowa ndine pamudzi pano atu? Halo? Chabwino, bwanji titangonerako izi pang'ono tikhale tikubweranso posachedwa apa. Tipitirire ndithu ndi programu yathu ya chidzulo zidativuta zinthu za makinazi koma tabwereranso tili live pa Facebook komanso pa TV komanso pa WhatsApp mukhozanso ndithu kutumizira message chani lamya ngati amene achitira awa. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji abwana. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndipati kubanda ndikuimbira kuno ku Zomba. Abanda kuzomba Ya kumpira. zikukumvekerani bwanji ulamuliro wa democracy anthu akuchita exercise ndithu ufulu wawo kukatenga nomination papers kumake pano akwana 14 osewo akuzapikisana pa mpando wa president. Ngati mene ndaimba sokoleni. Ndufulu ukomabe kutengera ndiziko athu limene lilili. Ndikuona ngati chiwerengo chokula nchokwera kwambiri.
komabe kuti kuli maufulu ndilowe komerezabe koma ntini ndikwatuli ndikuona ngati achuluka kwambiri ne maganizo ayina amene chabwino ndito mkulu wanu tathokoza kuzomba takunyadirana zikomo kwambiri tiona apa ena mwaswera bwanji Hello chabwino pitiza ndithu kutumiza SMS kapena kuchaya lamya tikhale ndithu tikulankhulana live ngati mmene akuchitira awa mwaswera bwanji Hello mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti nkhani ya lero mwayimva kunchisi muti nayo bwanji chabwino imeneyo yaduka komanso mwina kamba ka network ndi imatha kumveka movutikira choncho koma tikuthokoza kwambiri apa kuchokera kunchisi tikhalenso tikulankhulana mukachitanso attempt mwaswera bwanji taswera kaino bwana wanga taswera dzina komanso mukuimbira kuti sipika walunda kuno ku Mlangeni kumlangeni sipika waluntha kodi ndidafufuza kuti tiyankhulane pa 10 Juni titabwera kunchewu asipika koma simudapezeke nta imene jankuli ndili pazina oho nali pazina koma nkhani lero mwayimva ndayimva muti nayo bwanji nkhani njosavuta ayi oho nkhani tikuzona kuti njabwino bwino nanga si aliyense afuna udzalamulira dzikoli oho aliyense afuna udzalamulira dzikoli dziko lafika pophweka kumuti chipulikire mapulezidenti mbwelekere pene muno makafotenda ni ndani mene ndi apapa aliyense amene afuna kukhala president amene akatengawo atenga makalata awo ndi ufulu wawo wawina aliyense palibe chovuta ayi inde ine ndikatenga lachisanu inunso mukatenga lachisanu ndikatenga lachisanu kuti mutsogolere dziko la Malawi ifuna tsogolera dziko la Malawi oho ifuna chuluka chibwana ifuna kukozanso muyimira chipani chiti iyayi imecho ndima independent oho ndima independent chifukwa a independent tu akuchuluka ndima independent nditone pene chitire kutsogolo kuti kuti kamera zote chani chabwino ndito bwana wanga tathokoza asipika kumulangeni kunchewu ndisiko bwana wanga zikomo amene asipika a programu ya chidzulo kuchokera kumulangeni kuja kunchewu ati nawonso akatenganso nawo ma nomination papers kuja ku Malawi Electoral Commission ndi ufulu ndithu mwaswera bwanji ineyo ndaswera kumeneko taswera dzina komanso mukuimbira kuti Chintsakazi Phiri ku Chileka Blantyre kuli bwanji kuchileka ku Blantyre kuona ndege kumeneko ndege ndeza khanikhanidi kunoko kuzuzira kayambuliro nkwemo ku Bishop Nevi uko koma kuno kuti kuzizira kwenikweni ndeti nama koma kuli kanyengo komverera akhanyabwino muti nayo bwanji nkhani kuchileka ku Blantyre ine nkhani yesaname anthu anona kuti akusowa chikondi komanso palidyera komanso kudzikonda Malawi ni kadziko kakang'ono ngati kadziko kakang'ono panafunika kuti anthu aje likhale ndithu ofunana zabwino komano kokhaza kuti anthuwa asakufunana zabwino mwachitsanzo pali sentchula pali maboma ena awiri ofanana oyandikana presidential candidate 4 maboma awiri nditi boma linali alipo awiri ma presidential candidate boma linalinso awiriso koma maboma oyandikana choncho ndiona kuti ote mamona kuti mwina
akangoti angogwirizana ukukhala mmodzi mwina kumusapota zikhoza kukhala bwino. Ndiye none ngati kuti nkusakondana komanso palidyera pakati pa anthu amene wawa. Ndipo ndabwa ngati kuti akukhala ngati kuti mwina samadziwa zamene zikuti dziko lili bwanji. Monga ku America ndi dziko lalikulu masiteti chakuti. Komano zisankho zawo amazisana mwina anthu awiri monga zigeza zija panali a Democrat komanso a Republican. Basi pamene ifeyo kadziko ng'ono koma mukuti 14 ndipo sanamaliziketu chifukwa so mbali zina zekenso ikaja kumpoto kusadatenge ma nomination amene wawo ndera kwa na 20. Ndiye chimene chipone ndona kuti ndi usakondana anthu amenewa komanso kudzikonda komanso dyera limene lakula. Kodi tsiku lokavota ballot paper tidzaita kutembenuzatu mukuona ngokhala tizibuku tsopano. Ayi ndithu ayi zosekeza andi to chimene zikuona kuti chifuna kuti akona kuti mwachitsazi ngona kuti kumpoto pakati komanso kumwera kuno. Ndipo kangana kumwera kuno ndiyetu kutapa kutaya amene zipanizo komanso ndi ma presidential candidates. Kodi kumwera ndi kutapa kutaya? Kutapa kutaya kropita kubala kwa nyemba. Ikapita kumpoto akuti kaya papalizipani zambirimbiriso ndiye afuna akhale kaya kachifani kamodzi kaya kati chani kachimake kumene kwaya usiza sokuti nawonso kumeneko anthakeso samapuleza bwino sekwenikweni. Koma mwina bora amenewa akhala pamodzi tu. Akhala pamodzi komano Africa nkathatsa kuti kwamina choncho koma. Koma chachiti chimene choncho pamene chigoja pakati chimodzi yokha chinthu chipale chawocho. Ndiye none ngati kuti anthu amene akadakhala pasi nkugwirizana koma chimene nacho chimachidule. Komatu ndi ufulu paja wa munthu. Ufulu wazimenewo komano ufulu uzikhalanso ndi amati udindonso makhamagiri choncho komanso udindo kuti mmene likachita chonchimo zinjira kwake chifukwa monga muna kuti ena ake Africa ayo mapokha chiyani mwene naona kuti akuveka tsopano sitadziwa kopeza umsazi sisitizidziwa kuti kodi amenewa anali kuti nthawi sei. Ndiye muna monga zanga wangu maliza kumene kuti nanesa akutalaisa milingo muna ndiyo fulu ndi alisa presidential candidate muna nanesa mkariroso wanga aso mwina mwage mukuona. Komano I think in short anthu sakukondana komanso kukonda komanso kusafunana zabwino chokanda choncho. Chabwino. Ine mtelo yakula kwake. Zikomo kwambiri. Zaitwa. Akutero iwowo kayankhulidwe kawo live pa Luntha Television. Ena akutinji mwaswera bwanji? Dzina wanso kuimbira kuti? Kutsangana neshumba kunotsangana nshewu. Kutsangano kunshewu. Nkhani lero mwaimva? Ndaiva tokoye. Muli nayo bwanji? Ndavo mapalimambi wana uli chibuke mkwanjuki. Kumalozo meya kuluma. Awajinga kakura abweze ntajulu kwa warenga magalara wakona 14 kumakali mmoji yeka mata sankiri. Ndeji zona nchivande vomula siku wena wangongombela mmanja. Eme nde makezo wangu. Aira tukuboza kunchewu. Zona wambili. Nditu maganizo wao kutipatsa live. Tiona apa ena kuti akutinji. Mwaswera bwanji? Alo. Mwaswera bwanji? Naswera bwino kaino. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Apatsauja kuchisi. Idativuta netiweki. Inavuta netiweki. Muli nayo bwanji nkhani? Nani irunje muno bwino njosasautsa kwambiri. Okay. Chimene nonapo nchonena kuti ambiri amene akupikisanawa anguchuluka deye mwina alikhoza kuti mtima oti osafunirana zabwino. Chifukwa chimene chinafunika kupangana sapoti. Anthu 14 tikavota bwanji. Anthu 14 omwe ena nangufunika akhale nawo mari anthu akavote. Avotera anthu ena ake kaya wina raru basi.
akadakaonjezera mavota wina wache akadakaonjezera mavota wina wache yes akadakonjezera mavota ya wina wake koma anthu oti nonse waluyang'ana kuti ifeyo tikapatse mavota kuti ndizotheka pala anthu ena mkuona kwanga ndale za masiku ano porengera kuti limu democracy kumalawi kwathu kuno zimafunikira zinofunikira kuyambira kuntundaku zifika kapa district pa region pakusuruwese pakana zikafika mbeni thuku maeli hazikucha ndizo phatikizo zionekera kuti anthu ena amadera mwina mkhalu kapikisana pa ballot paja anthu ajasalukani saluwadziwa amadera muzo kuti akuriwa ndani kwakhazo tipangira chani demu kuna kwanga nimona ngati kuti tikadapatsa mpara zipani zimene timozona kuti mwina kumalawi kuno uku ufukwa zipala ufulu oti aliyesa akhozima zimene tuzona kuti zikhozikisana ziviri zilatu folo izi tizisiye ali mbani anthu folo awa ndiye kuti anthu 10 enawo pa 14 pa chotsa anthu 10 aja tikapatse mavota akapereke kwa anthu folo kucha agawane anthu folo aja pamenepo tikhozo democracy tuitengabe bwino koma apapo nona ngati mwina tulesa soka chisawawa pang'ono ife ngati amalawi ndale zathu situzitenga mwa serious tsopano zukangati chisawawa apapa mwachidule ndipo mwachindunji zalowa chisawawa mawu amene azokera kuno kuchisi salo imira ndekha imira pegulu mchisi yosenu tikamazukura none mmene zoyendera ndalezi zooneka be kuti palowa chisawawa tsopano fuku usufuna utsogolera dziko la malawi lino chabwino zomwe tidabwitsa kuti lino anthu ufululi apo malawi imene ayenderamo ma 10 miliyoni osapanga university kwina wake kumakapereka kumeke chifukwa chani pamawa anthu amene adzena kuti eko malawina esiluchira zabwino silupanga zabwino ife chimene tifuna kuno kuni chitukuko dziko likhalemo bwino osanthoza siti sinkumva kuti ayi mtsogoleri wanthu amene amambitsa kuti ife anthu amaderamu tiziti mtsogoleri alakwitsa amakhala omwe alupikisana akagwa amadzera boma ili mbakuti boma ili mwaona kodi ndiye kuti anthu ajamidza ajamapangitsa influence ni anthu omwe akuluakulu omwewa amene amambitsa izi mwakuti ndi ambiri kaganizidwa kawo ngati maderamo kamakhala kochepa ngati aona kuti ngalali yambitsa munthu amene apikisana awo pa president kuchisankhochi mwakuti apa zidakhala choncho mtsogoleri uyu ndiye kuti anthu ajamaona kuti zinthu zimene chazi nizona zimene zopangitsa kuti mikanganiro kukhalako pano pandale izichulukira zinthu zichoka komwe kuntunda kwa akuluakulu chino chilopangitsa nupikisana kwambiri kuyima anthu 14 ndiye nanga anu masiku sana kwani sakwana 17 anthu amenewa ndiye atakwana 17 tinene kuti democracy tide kuti tayilenga so udyo tsopano ndiye mukuona kwanga ndimonabe kuti chabwino popeza betili mumorero mukuti alesi ali nufuloti akhoza urenga kukapenga nomination jankupanga kuyimira zikhale choncho komabe pena pake zilupangitsa kuti democracy titenge uyipa pandale ngati pandale tsopano silulondola chindunji chabwino kuti kodi ndale ni chani kodi zilenu lupanganacho fandale si udani apapo kumepero kwake zitadela zikhala pa udani mamuti anthu apangane sapori tosefa amene ayimira anthu 14 na Malawi chabwino president amene angatuke pa anthu 14 apo adzalamulira osewo ndipo osewo adzamvera iyeyo ndiye kuti ndiko bwino kufa zinalungonera ngati nipange sapori nzangayo nipatse mavoti mmene aonekera kuthekera kukhazo panthu fona alonana kuti inero mube passion yoti nikhoza kufikirapo poni zangayo fosiyana zangayo alikobera chabwino koma nalo kakamira bekurayi aluoneratu alukalimbani munthu onene kuti iyeyo thekera kwakukulu kulipo alukalimbana naye munthu uja mamongo mpangirira tusapoti panopa amwene tiyerendeni choncho tiyerendeni dziko litukule maganizo amene alufuna lero presidentiwo adampatsa nzake amene ali muthekera kwapanga zimene zozo ndiye kuti fundo ya iyeyo akadzakhala nthawi inayo akadzaona kuti fundo iyi manifesto adali ya ineyo ndipo zagwirizana manifesto zimene mafuna ni zimene zachitika lero panozi tathokoza kunchisi ndathokoza kwambiri pokugwira nyanga zikomo kwambiri kuchokera kunchisi live pano pa Luntha Television tione na maswera bwanji taswera inuyo taswera dzina komanso mukuimbira kuti ndikuimbira kuno Kulumphi kuli bwanji Kulumphi kuno kuli bwino nkhani ya lero mwayimva Kulumphi ndayimva muli nayo bwanji nkhani imeneyo ikuonesa kuti anthu amenewo akuyima upresident akufuna lirani akufuna lirani oho chifukwa kana akhala kuti iwowo ali serious kuti tipeze president asaka nalembesa anthu onsewo chabwino
tathokoza chifukwa iwowo akuonesa kuti akufuna lirani nde tingozivomereza. Chabwino. Tathokoza kulumpi. Zikomo kwambiri. Zikomo kuchokera ndithu kulumpi kumeneko mawu maganizo awo tiona apa ena. Mwaswera bwanji? Halo? Halo. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Kaswera dzina komanso mukuimbira kuti? Dzina ndi Forias Maligo. Kani lero mwaimva? Ndaiva kubasi. Muri nayo bwanji? Kani mene ndikuimvetsera. Osati kuti atsogolere kapena chifukwa chonena kuti ali ndi mtima wamanga wayi. Okay. Koma potengera ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno pamene akuona kuti amene ine ndamene ndikuchita pozisi. Makamaka mmene lumunga tikakhala kuti tikuyang'ana mlugulu mmene atsogolera athu akuchitira mdziko muno. Anthu tuli pamavuto kwambiri ndipo tapanikizika. Chifukwa chake pabwera ganizo irora atsogolera achuruke tiona kuona ngati kuti izi zine kuzozikwanisa izi zine kuzozikwanisa. Koma chachikulu chimangofunika kuti mwina titakondana mmene makhalira zinthu zizana. Nkupata atsogoleri woyenerawo kuti mwina mwake atithandizire kuchita zinthu molondola. Chabwino. Nditudera. Tathokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Mwaswera bwanji? Halo? Halo? Dzina komanso mukuimbira kuti? Area 38. Nkani lero muri nayo bwanji ku area 38? Halo? Hello. Nkani lero mukuti nayo bwanji? Atsogolere. Kamalira nende katiwo shaka wambiri. Ndizoda mwisa kuti ando 14 angafunda udaka inera president. Abobo ndisina ndivomeza ndi amaya jananaja asogolera amene angofuna telirani kachitike. Izamwe soka chike nati zango upeteza ono ngandrama zija tina zolonja zochepa si kuti kalazo zinthu. Oho. Moti pale asogolere na agamena katenga manombesheni mpela kapena kuti ayuzira to by all means sanga wino zisavula bwanji sizingateke. Kumbe timavoti jeni gawane nde 50+1 izalete nde zalete 50+1 tizapangulirani nkolonga pezimba chabomba zinazolira lumile kwa asogolere. Nde yayi kaya mwina kapena ndijera kuti mwina kapena tikamaya ndikira ena sana makasani lauda sindini matendi saboteni yao ndisina ngokumala kumandiraso ndendilipo mwina ziliyo chuso kapena kuma ngati chitu ndiyo nchisa malazo kesilukenza muno ndilo zitezisongolo yayi. Chabwino. Ituzi asogolere. Zikomo kwambiri atsogolere. Chabwino tiona apa ena mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Kasabuno kaeno. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndi James White ono ku BCA. James White ono ku BCA. Nkhani lero mwaimva? Nkhani lero ndayimva ine ndikuona kuti chachiruka kwambiri ndijera. Akuchita jera ndani? Asogolana kakhala kuti ndokonda kwambiri dziko lawo anakatha ngopanga mgwirizano nthawi yabwino kaya ndasogolera awiri atatu ndikuyimira dziko lina katha kuyenda bwino. Kumano zikuoneka kuti ambiri mtima ufuna kupanga mgwirizano ndazawo sukuoneka isu unaoneke mpaka na pano. Azafuna azagonja zinthu zitaonongeka kale malo kuti mphayi ngati imene iyi nayo mapanga mgwirizano kaya payi mazipani zokwana zitatu kaya ziwiri. Zinthu zinakatha kuchita bwino. Chabwino. Ndatero lino asogolera. Ku BCA ku Blantyre ndathokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene ndithu kuchokera ku BCA kuti Chaira Solamia ndikutipatsa ndithu maganizo awo pamene nthawi yathu ikuthamangira 6 minutes past 7. Tilipo ndithu inuyo mungochita mochayalamya tikhale ndithu tikulankhulana panopa live. Maganizo programu iyi ndi Aluntha Television osati maganizo programu isukuti ndi Aluntha Television kumamakhala Malawi ini ache
osati kuti amakhala aluntha kapena mkozi wa programu yachidzulo iyayi amakhala ndithu amalawi amene akutchaya lamya kumapereka ndithu maganizo awo. Mwaswera bwanji? Alo? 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 Hello. Mwaswera bwanji? Hello. Mukumveka? Mwaswera bwanji? Alo? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Chabwino imene I think ikutivuta kumbali ya nkhani za network izi. Tikhala ndithu tikubwereranso kwa iwo akakhala kuti atitchayiranso lamya koma tikuthokoza kwambiri chifukwa chotiganizira kuti atitchayira lamya pano pa live pa Luntha Television. Tikupita ndi programu yathu yachidzulo. Programu yokhayo ya pa television mwayi kuno imene imapereka mpata kwa anthu amalawi ene ake kuti adzalankhulapo pa nkhani zimene zimawakhudza. Chiganizo chikuyenera kuti chichitike pa 16 September. Anthu amene afuna kuti akavoteredwe ngati president pano amene aonetsa chidwi akatenga mapepala kubungwe meke akwana 14 zimenezi zokumvekerani bwanji. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ndine Edina Nkoma ndikuimbira ku area 23 Lilongwe. Edina Nkoma ku area 23 Lilongwe. Nkhani ya lero mwayimva? Kwabasi ngathenda ngoyipezerera ndikungofika koma ndikuyitsalira. Mutinayo bwanji maganizo anu? Maganizo anga ndikugwirizana nawo anthu awiri atuluka chapompanowa. Kunena kuti anthuwa akanangogwirizana nthawi yabwino. Ukati osanama anthu sendeza kuyetekeka. Iye akadangogwirizana nthawi yabwino kuti apange ngati alliance. Azikambirana bwinobwino kuti adzatithandize ife amalawi. Chifukwa osanama inuzuri wawa minibus okwelera 1.2 kuchokera mtown kuchokera ku 23 ukafika mtown vile ndibwera 3000. Abale tikhala bwanji dziko lino. Odi likungofuna tipemphe Mulungu ndithu kuti atipatse mtsogoleri oti adzathandize dziko la Malawi. Adzangopanga dyera chifukwa tikakumbuka MCP yakaleyo inde tikudziwa kuti kudali MCP kalero. Komano Dr. Banda amati kampani yakuti ikamakweza zinthu amapita ukakhala kukacheza nayo kampani imeneyi. Kupezeka kuti kulephereka usakweza ndikuti akambirana nawo akampani aja. Koma lero lino atsogoleri athu akumwatiri kwawo kuwankaka stoko jamu jani kuphatikiza zoti apite pansika akaona kuti pansika anthu agula shuga ndalama zingati palibe, anthu agula chimanga ndalama zingati palibe. Iwo bola kudya bwino kumanyumba kwawoko. Ife tikudandaula ife antawuni muno koda kumudzi akudandaula mora. Ndebe izi ziri kungopempha atsogoleriwa achuluka inde mapresidentiwa. Komano akambirane mwachangu timasiku titantsaka muno ka ere yani ka. Ndi akambirane mwachangu ndithu ife siri kufuna izi zisinthe izi. Chabwino. Ndithu atsogolera. Zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu choyera ku area 23 tiona pa ena kuti bwanji. Mwaswera bwanji? Alo? Alo? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Serufano kumponera. Kumponera kuli bwanji lero kumponera? Bwino bwana akakumene. Kuno nkwabwino zedi. Maganizo anu pa nkhani imene tikambirana tsiku la lero? Maganizo yanga ni ura changu vura kumalawi kuno nijera basi uri wo zisangalala koma tinaonetsetsa ngati mavura amene ali kumudzi si zinthu zoti zingatithandize ngati santhu akumudzi. Alo? Alo? Zilenge ngati zinthu za kumalawi kuno. Maganizo yanga namene. Munasiya kumveka timati mavuto amene anthu akumudzi akumana nawo ngati kumponera ndi otani? Anopa ngati atenga uriyo ngati mtengo wachimanga ni wodula
vantu vanopenena vanoti njala yamba kale kuli njala mwachidule ndupezeri vantu momorothandizane kuti ndi vantu livasamala bwanji kuti anthu mavura amene alikoti achepetse olukalindirana ukhangari pamene zinthu neolindirana zongoti basi munthu adzidyetsere payekha zisangalala ndithu maganizo yanga ni amene zikomo kwambiri kumponera zomuwambiri zikomo amene ndithu kuti basa maganizo awo tiona apa ina maswera bwanji alo maswera bwanji taswera ino maswera bwa taswera dzina komanso kuimbira kuti apa ndero mukadali kunkulu kumponera ine ndine Innocent Chidantere achidantere mwasowalo akulu nilipo ndithu nilipo muti nayo bwanji nkhani a Innocent Chidantere kumponera kudowa nkhani iyi yopikisa kulimene atengera ano mneshini kukumbula mleki uko wanefero kuti sizinthu zosandisa kwene okay chifukwa lolekeza kuno kwathu kumalali amachizisankho kunjaku kuno kwathu zosiyana kwambiri otsogolera kuno amachitsadira kwambiri aliyense amali ine nekha manekhanijira inenso manekhanijira kwakukulu sufuna utumikira amalayi koma ungufuna chabedyera ufuna udzilemeletsa okha kwa iwowo chifukwa unena zoona zisankho athu 14 amene atenga kale mapepa la ufuna upresident oloko chisankhocho ifere tikasankhatani ofukoza anthu ifere apangali chisankho mumtima muti naye wathu mtsogo amene tikufuna tikamuvotere pa 6 September ena onguvelekeza afumu koledzerawa kodi anthu chisankho adapanga kale chisankho tachita kale oho chisankho cha MP makasala ngakhale president idasankha kale lewe na ongudzivura oho onguthandiza afumu kuledzera umwina nkwabwino kana nkukhala kumbuyo kozawo kuti basi ine nithandiza mtsogoleri alulamulayo kapena ine nithandiza mtsogoleri kuva kuti amene afuna upikisana nawo koma kuti ine panekha 50+ ndikudziwa amene sakuidziwa kapena sakuiopa soludziwa 50+1 masanje aluchira kunowa olilenga chisazo ku Mozambique mwina mapikisana anthu awiri ruling pale ndi chipani opposition pale basi anthu awiri ku America amapikisana anthu awiri olamula notusa kampa Zambia amapikisana anthu awiri koma pamene kuno kwathu ine nekha ine Chidantere ine nekha nikayima ine wakuti nikayima azire basathandiza ndimangofuna ambe mpatsogoleriwo okhale mtima ofuna kutumikira dama layi ngati ofuna kutumikira dama layi kuti bwino obwere pamodzi uchita sapoti kamene alulamula chakwera kapena uchita sapoti amene alumone kuti maotsutsa kuti wakuti atithandiza basi okhala anthu awiri panjapo koma asati anthu sarini mpaka nuchitute mpenuzire kumbali nayi oma presidential candidate ifwapo kadalira kodi ukadali apa kadali watenga manomination okadali ndikuva kuti wofika lwete ndekuti utenga ballot paper ya president ndandanda anthu dzadza kuantuleni ndandanda masanje anthu osafuna utumikira umalayi ongufuna udzilemeletsa okha ndiye zimene zimangufuna upempha kuti chonde wanachepetsa zimenezi vipani vinachulukitsa kuno fifire nyakuli aliyense afuna imapayeka zosathandiza koma pamene chisankho amene chihale oti tikamvutera umudziwa ena adesitutangwanika nawo ati chabwino asutangwanika opanda chiro nguthandiza fumu koledzera chisankho tachita kale mtima tikupikira tsiku loro basire chabwino nditulo chimwenera zikomo kwambiri achimwene a Innocent Chidantere kuna kumalayo tsogolati sofuna kutumikira ongufuna udzilemeletsa koma pamene chisankho tachita kale zosadandaulitsa tindikira 6 September tidzasankhe mtsogoleri wa dziko wena onguthandiza fumu koledzera lere zikomo kwambiri amene ndo maganizo angu chokera kunoko kumponera Innocent Chidantere zikomo ndithu mwapatsa mwana amakampa kumana nawo yaye tiyapatsa Innocent Chidantere amachita sign out amasayinira kumapeto kuti ine Innocent Chidantere maswera bwanji alo
Alo. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ndine William Konde. Muimbira kuchokera kuti? Kulumbazi. Kulumbazi. Nkhani ya lero mwaimva Kulumbazi? Nkhani ili kumva. Muri nayo bwanji? Anthu amene watu agwa okha tenti asiye. Ndalama musamazimvesereso muzingo la mkulu ndimene nakabecha ubozo kumata zilinga ndalamazo kumene kwanzanga wangochoka kumene chakuti chisankho adapanga kale anthu ndizoona ndizoona chimwene kana ino pamene mulipo mukuziwaso inunso munapanga kale chisankho ndende napanga kale muli kana wina tabala sanga ndisinte zochita kana adakhala kulera wandipa 1 million ine munthu sanga ndisinte yachifo chisankho ndinapanga kale okay asiye ni amene ukanake kwa 100 koma siku ukavotalo munthu alese akavota munthu amene yakumuziwa iye kuti ine nditavotera uyoyo andithandize koma osati zinazi ayena ngosowa zochita koma sabwino nanga pakana presidential candidate ena kumachita kupempha ndalama oti alibe china chilichonse ndiyetu mbale wangu zikomo kwambiri kuchokera Kulumbazi zikomo tiona apa ena kuti mwaswera bwanji. Alo mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Kuno kwa Malembo Hope Lingamiro. Kwa Malembo kumene kukasiya kulilongwe? Kukasiya kulilongwe. Nkhani ya lero mwaimva? Nkhani ya lero naimva kwambiri. Muti nayo bwanji? Abarundu yunena ura anthu ena ora kwangufuna uri angusangalatsa koyenawo yuri imakayirika kuli program yakayorere amafunero zingunjoya koma zikuoneka uri tsogoloni ino. Oho. Zedi. Chabu. Zedi. Kathokoza kwa Malembo kukasiya. Inde. Koma dzina lanu silidalive. Obrini Hamilton kwa Malembo kukasiya kulilongwe. Inde kukasiya kulilongwe. Zikomo kwambiri. Zedi. Tione apa ena kuti akuti bwanji. Mwaswera bwanji? Alo? Chabwino, tikayionanso apa nthawi ikuti ndendende 19 minutes past 7 ndi lamya imeneyo yochokera kwa Malembo kukasiya kulilongwe bwanji. Tikhale kuti taonera mwemu mwambo wa Gulukufe mpulogalamu inanso yachidzulo imene tinali nayo tsiku la lero lachiwiri pa 24 Juni 2025. Kwanuko sinzo kuti mukuziona bwanji zinthuzi koma tikhoza kupitiriza ndithu kukambirana mukapita pa Facebook ndikusearcha Luntha Television mukhale ndithu mukuyikaponso maganizo anu pamenepo mukhonza kutumiza message yanu pamenepo ife tikhale tikukuyankhani bwinobwino kuchokera pano mpaka na tsiku lililonse limene mupeze mpata opereka maganizo anu. Programu yachidzulo ikhale kubweranso lachinayi koma pakanali pano ikakwana 7:30 ndipo musatalikire tikhale tili ndi nkhani zosiyanasiyana zomwe tipatsire ndi nzathu Charity Chilanga kufikira lachinayi mwakoma nonse. Club Junta, building better Africa.